Gbegbɔgblɔ. Woyɔa Eʋeawo ƒe gbe si wogblɔna la be Eʋegbe. Europatɔwo ma míaƒe gbeawo kluikluiklui ɖe hatsotso vovovowo me eye woda wo ɖe gbe bubu siwo le Niger-Congo gbegbɔgblɔwo ƒe ƒome si nye Kwa la te. Hatsotso suesuesue bubu siwo woma ɖe Niger-Congo ƒe gbegbɔgblɔwo me menye míawo ŋutɔwoe de mama gbeawo dome o, enye mama si woawo wɔ na mí. Ke ne míawo ŋutɔ míelé ŋku ɖe dukɔ kple anyigba siwo ƒo xlã mí la ƒe gbegbɔgblɔwo ŋuti eye míeɖiɖi ɖo Congo-nyigba me gɔ̃ hã, afi si wogblɔna Bantu gbe aɖewo le la, míakpɔ be nu geɖe siwo ɖi wo nɔewo la fia be ame ɖekawoe míenye. Ƒometɔwoe míenye. Eya ta gbe si wodona le Ghana lae wodona le Togo kple Benin, eye le Nigeria ƒe anyieheɣetoɖoƒekpa me hã la, eya kee wodona kple afi sia afi si woakpɔ ame mamlɛawo le la, Ʋegbee nye gbe si wodona. Eye wofianɛ le yunivɛsiti siwo le Germania, Eŋlisi kple Amerika blotsiwo hã. Gbetagbe geɖewo li gake akpa gãtɔ de nu wo nɔewo me eye wo gɔmesese le bɔbɔe. Wozãa aŋlɔgbe tsɔ ŋlɔa nu zi geɖe eye esia nye gbetagbe si aŋlɔawo dona koŋ eye wozãnɛ tsɔ ŋlɔa nui. Le nyawo nyateƒe me la, aŋlɔ alo aŋlɔ gɔmee nye agbalẽŋɔŋlɔ. Le egbe me la, nuŋɔŋlɔ ƒe ɖoɖo aɖe le mía si si wotu ɖe Latingbe ŋɔŋlɔdzesiwo dzi. Míaƒe blema nuŋɔŋlɔ ƒe ɖoɖo la nye nɔnɔmetatawo koŋ. Ke le egbegbe la, míegakpɔna nu mawo le avɔlɔlɔ̃ kple zememe kpakple aɖaŋudɔ bubuwo me. Míede dzesii hã bena, nuŋɔŋlɔ siwo katã le blema Hebrigbe si nye nɔnɔmetatawo koŋ ko me la gɔmesese tẽe le wo ŋu le Eʋegbe me, eye wogakpɔtɔ léa wo me ɖe asi nenema tututu va se ɖe egbe. Gbeɖiɖi si wogblɔ be wonye lae wonye, eye míakpɔ ema le nusɔsrɔ̃ ʋɛ siwo akplɔe ɖo la me. Le kpɔɖeŋu me, míakpɔ nɔnɔmetata la ɖa. Woyɔna ŋɔŋlɔdzesi A ƒe nɔnɔmetata ŋɔŋlɔdzesi la be Aleph le Hebrigbe me. Esia nye blema Hebrigbe eye wònye nɔnɔmetata si woawo gblɔ be enye nyitsu ƒe ta eye wogblɔna be efia ŋusẽ alo kplɔlanyenye. Nɔnɔmetata sia alẽe menye nyitsue o. Le Eʋegbe me la, alẽe míegblɔna. Enye alẽ eye alẽta gɔmee nye alẽ ƒe ta. Na míayi ɖe esi kplɔe ɖo la dzi. Woyɔa nɔnɔmetata ƒe ŋɔŋlɔdzesi si kplɔe ɖo la be B. Esiae nye blema Hebrigbe me nɔnɔmetata B. Eye wogblɔ be efia aƒe alo bebeƒe le Eʋegbe me. Nya be gɔmee nye be ɣla alo be alo ɣaɣlaƒe alo bebeƒe. Ale míekpɔe be Eʋegbe nye blema Hebrigbe tẽe. Na míawɔ bubu si nye ŋɔŋlɔdzesi ayin la. Hebri-gbalẽnyalagãwo yɔnɛ be ayin, eye wogblɔ be efia ŋku. Eƒe gɔmeɖeɖe enye nuteƒekpɔkpɔ alo nukpɔkpɔ. Míekpɔe kɔtɛe hã be. Nɔnɔmetata la le abe ŋku ene. Gake eƒe gɔmeɖeɖe le mɔ sia mɔ nu la nye ayi, abe ayi si wotsɔna ɖana bɔbɔe la ene. Ayi nye nuɖuɖu vevi aɖe ŋutɔ le Eʋeawo ƒe nuɖuɖu me. Eye míekpɔnɛ be le gbetadukɔwo me gɔ̃ hã la, ame siwo woɖe ɖa tso Eʋenyigba dzi ƒe alafa geɖe la galéa dekɔnu me ɖe asi kokoko, eye ayi nye nu vevi aɖe le woƒe nuɖuɖu me. Ayi la ƒe ŋku le yibɔ, eye woyɔa ayiku la ŋutɔ be ayi. Ŋkuléle ɖe nɔnɔmetata la ŋu mefia ŋku ɖeɖe ko o, ke boŋ efia ayi ŋutɔ hã le Eʋegbe me si nye blema Hebrigbe. Kpɔ ɖeɖefia sia ɖa. Mina míadze egɔme kple ŋkɔ Adam. Wogblɔ be Adam gɔmee nye amegbetɔ eye woŋlɔe be A D M. Eye le Eʋegbe me la, nyagbe Adim kple Edim nye nu ɖeka si fia be eɖi nye. Eye míekpɔ mawunyakpukpui si ku ɖe esia ŋu le Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ ta gbãtɔ tso kpukpui 29 va se ɖe 44. Eye Mawu gblɔ be, Mina míawɔ amegbetɔ ɖe míaƒe nɔnɔme nu, wòaɖi mí, eye míana wòakpɔ ŋusẽ ɖe ƒumelãwo kple dziƒoxewo kple ɖe nyiwo dzi kple anyigba bliboa dzi kple nu sia nu si le tsatsam si tana le anyigba dzi. Ale gɔmesese si le ŋkɔ Adam ŋua ye nye ema be amegbetɔ si wɔm míele la adze abe nye ene. Nye sia gɔmee nye eya Mawugã Aya ŋutɔ kekeake. Ŋkɔ eveliae nye Xawa alo Eve si míenya eya abe Xawa le míaƒe Bibliawo me egbea, gake ŋkɔa ŋutɔŋutɔe nye Xawɔ. Egɔmee nye be woɖee tso axaa me, nu si wowɔ tso axaa mee wònye. Nu ma ke si wowɔ tso axaa me la le Ŋɔŋlɔa me le Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ ta evelia me tso kpukpui wuienyi. Eye Aƒetɔ Mawu gblɔ be, Menyo be ame la natsi akogo o. Mawɔ kpeɖeŋutɔ si asɔ ɖe eŋu la nɛ. Le kpukpui blaeve-vɔ-ɖekɛlia me, Aƒetɔ Mawu na Adam, afi ma magblɔ le be Adim, dɔ alɔ̃ yi eme ʋĩi, eye wòɖe eƒe agba ƒuti ɖeka eye wòtsɔ lã ɖo eteƒe. Eye Yehowa Mawu tsɔ agba ƒuti si wòɖe le amea me la wɔ nyɔnui, eye wòkplɔe va ame la gbɔe. Eye Adim gblɔ be, Esia nye ƒu tso nye ƒu me kple lã tso nye lã me. Woayɔe be nyɔnu, elabena woɖee tso ŋutsu ƒe axa me. Eya ta edze le eƒe ŋkɔ me, esi fia be woɖee tso axa me vavã. Fifia nya Hebrigbe, ŋkɔ Hebrigbe alo ame bubuwo agblɔ be Eber alo Ever, enye Eʋe lae nye ŋkɔ si ŋuti míalé ŋku ɖo, ŋkɔ si hã woŋlɔna le gbeɖiɖi si le Mawugã ƒe ŋkɔ me la nu, esi nye Eʋe, eye eyata amesiwo ŋutɔŋutɔ ŋuti woyɔna Mawu Yah ƒe ŋkɔ ɖo lae woyɔna be Eʋeawo. Esi nye Hebrigbe egbea la, Eʋeawoe mí katã míenye. Èdoa Ʋegbe o, mèdoa Ʋegbe o, ne ètso Ghana, Togo, Benin alo Nigeria alo afi bubu aɖe hã la, Hebritɔwoe míenye, elabena míenyae nenema. Ame siwo ŋu nya sia ku ɖo la. kaka ɖe anyigba ƒe dzogoe eneawo dzi. Fifia nu bubu si hiã be míalé ŋku ɖo lae nye ŋkɔ Eʋe si nye I v r si ŋuti wogblɔ le be efia nuto si le didiƒe le anyigba ƒe teƒe aɖe. Ŋkɔ Eʋe gɔme le Eʋegbe me la nye bali, bali aɖe. Eya ta ɖeko wòfia mí gɔmesese tsitotsito si le nuto sia si le anyigba ƒe teƒe aɖe la ƒe nɔnɔme ŋuti ɖɔm be enye bali si le ema godo. Afi mae ameawo alo wo tɔgbui la tso. Ŋkɔ si kplɔe ɖo lae nye esi woyɔna be Yakob la. Eye wogblɔ be efia ame si xɔna nu si menye etɔ o la kple akpasesẽ eye woŋlɔe be Y A K B. Le Eʋegbe me la, enye Yakɔbe alo eya ŋutɔ kɔ wò be alo ɣla wò. Eye ne míede ŋugble le Yakobe ƒe agbenɔnɔ ŋu la, míate ŋu akpɔ ale si wònɔ agbagba dzem be yeaɣla eɖokui ɖe nɔvia Esau tso esime wòxɔ vi Esau ƒe yayra eye Esau di be yeaɖalée la, gake Mawu gã ɣlae eye wòkpɔ eƒe agbe ta zi geɖe be Esau mete ŋu kpɔe kpɔ heɖu edzi o. Le mɔ ma ke nu la, Mawu gã kɔe alo tsɔe be alo ɣlae tso futɔ bubuwo hã gbɔ, gake míekpɔe be emegbe eƒe ŋkɔe va zu Israel. Ŋkɔ si kplɔ esia ɖoe nye Esau. Woŋlɔ Esau be E S W eye wogblɔ be efia ablaɖeɖe alo duƒuƒu. Gɔmesese evee li na ŋkɔ Esau. Gbãtɔ fia ale si ɖa nɔ eŋuti abe esɔwu ene, elabe eto fũ kedzekedze abe sɔ ene. Efia gɔmesese si ŋu kakaɖedzi le wu la. Gɔmesese ŋutɔŋutɔ si le ŋkɔ la sie nye Esɔ. Woyɔnɛ be Esɔ. Egɔmee nye ede blibo alo de blibo. Ede blibo le nu sia nu si de blibo me. Azɔ, le dzɔdzɔme nu ne míebu venɔviwo dzidzi ŋu la, gbãtɔ si dona le goawo katã me la nye esi ƒe lãme sẽ wu eye wòdzena bliboe wu ke zi geɖe la, evelia si dona la gbɔdzɔna wu eye mesẽna tututu abe ale si lãmesesẽ nɔna gbãtɔ ŋui la ene o. Ale le dekɔnu nu la, esia fia mí xoxo nu si ta woayɔe be Esɔ la gɔmee nye venɔvi gbãtɔ, eye eyae nye adela sesẽ la. Mawunyakpukpui aɖewo ɖo kpe eƒe ŋkɔ dzi. Míakpɔ Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ ta 25 kpukpui 25 eye Jasher ƒe agbalẽ ta 20 kpukpui 40. Mawunyakpukpui si le Jasher ƒe agbalẽ me la le vevie ŋutɔ elabena eƒo nu tẽe ku ɖe gɔmesese si sɔ ɖe Eʋe gɔmeɖeɖe si le ŋkɔ Esɔ si tututu. Eye eya gblɔ be gbãtɔa do eye wòbiã hɛ̃ abe awu si me fu le ene. Ale anyigba ma dzi tɔwo katã yɔe be Esɔ hegblɔ be, Wowɔ esia bliboe tso vidzidɔ me. Blibo tso vidzidɔ me, afi ma míekpɔe le le. Eʋegbe me tẽe le Jasher ƒe ŋɔŋlɔ la nu la, enye esi Esɔ eye wòfia be ede blibo.